Oto nasz zły Azjata. Ach, ty morduszko kochana. Morduszko kochana. No to teraz nie ruszamy. No i co? I co? Nie ruszamy. O! Pokaż jeszcze jak bryk. Uważaj, uważaj, Karolina. I będę stratowana, dziękuję. Chodź, kochanie. Chodź, słoneczko. Chodź, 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 chodź. Gdzie idzie? Idzie. Idzie. Leci. Ach, Jezu. Ach, Jezu. O, że tak. Trzymaj. Chodź, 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 chodź. Och, jaki jestem cudny.